Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala al-mab'uutsi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, farabbi yassir wa la tu'assir, ya Rabb mudahkan kami semua. Pada Allah kita bersyukur dapat jumpa lagi di malam ketujuh ini, bulan Ramadan tahun 1445 Hijriah, pada pembelajaran kitab Nahwu Wadih jilid 2. Insyaallah ta'ala malam ini kita akan bahas materi tentang al-mudhaf wal mudhafu ilaih, di mana kita kemarin telah menuntaskan materi i'rabu jam'il muannats as-salim. I'rabu jam'il muannats as-salim. Kemarin kita bahas itu i'rabnya jam' muannats salim. Hari ini atau malam ini kita bahas al-mudhafu wal mudhafu ilaih. Akhi Abu Zaid mungkin hadir, kita baca. Fadal. Akhi Abu Zaid hadir. Apa Akhi Azman hadir? Akhi Azman mungkin ya. Akhi Rustam. Yang Ustaz. Fadal. Al-mudhaf wal mudhafun ilaih. Wal mudhafu ilaih. Al-mudhafu. Al-mudhafu wal mudhafu ilaih. Nah, al-mudhaf, kata yang disandarkan. Kata yang disandarkan. Kata yang disandarkan. Kata benda yang disandarkan ke kata setelahnya. Al-mudhafu ilaih, penyandarnya, ya kan? Nyandar ya. Yang dijadikan sandaran. Ma huwa al-mudhafu? Ma huwa al-mudhafu? Apa itu al-mudhaf? Al-mudhafu ismun nusiba ila ismin ba'dahu. Nah, mudhaf adalah isim. Mudhaf adalah isim nusiba. Disandarkan atau Yang disandarkan ke isim setelahnya. disandarkan, digabungkan gitu. Musibah disandarkan. Fa'arrafa bisababi hadhihin nisbati au takhassus. Dan dia menjadi ma'rifah Dan menjadi ma'rifah dengan sebab penyandaran ini. Dengan sebab penyandaran ini atau Menjadi khusus. Menjadi khusus. Ini khusus. Ulangi. Al-mudhafu. Al-mudhafu ismun nusiba ila ismin ba'dahu fata'arrafa bisababi hadhihin nisbati au takhassus. Mudhaf adalah isim yang disandarkan kepada isim setelahnya, maka dia menjadi ma'rifah. Dan menjadi ma'rifah dengan sebab penyandaran ini atau khusus. Jadi khusus. Nah. Uzkur ba'dan min khasaisihi. Sebutkanlah sebagian dari kekhususannya. Kekhususan mudhaf ya. Kekhususannya ya, mudhaf. Al-mudhafu tuhzafu tanwinuhu indal idafati idza kana munawwanan qablaha. Sampai situ. Mudhaf itu tanwinnya dihapus. Mudhaf adalah tanwin dihapus. Ketika disandarkan. Apabila dia bertanwin sebelumnya. Sebelum disandarkan dia bertanwin. Maka tanwinnya mesti dihilangkan. Itu kekhususan pertama
mudhaf. dari mudhaf. Ulangi. Rustam, tuhzafu. Al-mudhafu tuhzafu tanwinuhu indal idhafati idza kana munawwanan qablaha. Mudhaf itu tanwinnya Mudhaf itu oleh tanwinnya dihilangkan ketika bisa. disandarkan. Jika sebelumnya Jika sebelumnya tanwin, ada tanwin. bertanwin. Ada tanwin sebelumnya. Wa tuhzafu nunuhu idza kana musannan au jam'a mudzakarin saliman. Dan juga nunnya dihapus. Nunnya dihapus nunnya jika berbentuk musanna atau jamak muzakkar salim. Itu kekhususnya. Apabila isimnya berbentuk ganda musanna, maka nunnya dihapus. Atau berbentuk jamak muzakkar juga salim dihapus. Yang musanna misalnya thalibani, ganda kan? Nah. Saat digabung Thaliba. Thalibal yabani. Thalibal yaban. Atau jamak muzakkar. Muslimuna, nunnya tuh muslimu al-yabani. Muslimu al-yabani. Dihapus nunnya. Itu kekhususan dari mudhaf. Mesti dihapus nunnya ya. Kalau bertanwin atau ganda atau jamak muzakkar salim. Selesai mudhaf ya. Sekarang wa ma huwa. Wa ma huwa al-mudhafu ilaih. Apa itu mudhafu ilaih? Tadi mudhaf. Sekarang mudhaf ilaih. Apa itu maksudnya? Al-mudhafu ilaih ismun ya'ti ba'dal mudhaf wa huwa majrurun. Nah, mudhaf ilaih adalah isim yang datang setelah mudhaf dan dia majrur. Dibaca majrur. Itu lebih simpel pengertiannya mudhaf ilaih. Ulangi ya Rustam, wa ma huwa. Wa ma huwa al-mudhafu ilaih? Al-mudhafu ilaih ismun ya'ti ba'dal mudhaf wa huwa majrurun. Mudhaf ilaih adalah? Mudhaf ilaih adalah isim yang datang setelah mudhaf dan dia majrur. Nah, seperti kitabul mudarrisi. Majrur kan? Datang setelah mudhaf. Di majrur bacanya. Kitabul mudarrisi. Kita i'rab ya. Rustam. La'ibna fi fina'il madrasati. Kami bermain di halaman rumah. Halaman sekolah. La'ibna fi'lun wa fa'ilun. La'iba fi'lun. La'ibna terdiri dari fi'il dan fa'il. La'iba fi'lun madin mabniyun ala sukuni litisalihi bi na ad-dalatu alal fa'il. Ad-dalati Ad-dalati alal fa'il. La'iba adalah fi'il madhi mabni di atas sukun litisalihi karena bersambung dengan na yang menunjukkan atasnya fa'il. Yang menunjukkan atas pelaku. Wana ad-dalatu 'alal fa'il. Dan na menunjukkan dhamirun muttasilun mabniun 'ala sukun fi mahalli raf'in fa'ilun. Nah, tersebut menunjukkan atas pelaku adalah dhamir muttasil dan mabni di atas sukun dalam keadaan rafa sebagai menempati posisi rafa sebagai fa'il. Fa'il. Nahnu maksudnya ya, nahnu. Belum ketemu kita mudhafnya. Fi harfun jarin. Harfu gitu. Harfu jarin. Huruf jar. Fina'i
Fina'i ismun majrurun bifi wa alamatu jarrihil kasratu. Wa huwa mudhafun. Nah, wa huwa mudhaf. Fina adalah isim. Fina adalah isim majrur dengan fi dan tanda majrurnya dengan kasrah. Dia adalah mudhaf. Nah, sekaligus dia sebagai mudhaf. Mudhaf tuh disandarkan dengan ke kata setelahnya. Al-madrasati. Al-madrasati mudhafun ilai majrurun wa alamatu jarrihi al-kasratu. Al-madrasah sebagai Al-madrasatu sebagai mudhafun ilai yang majrur dengan tanda jernya adalah kasrah. Kasrah madrasati itu. Ini kan digabungkan. Fina'il madrasati. Fina'il madrasati. Wal jaru wal majrur. Wal jaru wal majrurun muta'alliqun bi la'ibna. Jar majrur berkaitan erat dengan jar majrur berkaitan dengan la'ibna. La'ibna di atas. Nah, tanpa diartikan Firustam la'ibna. La'ibna fi fina'il madrasati. La'ibna fi'lun wa fa'ilun. La'iba fi'lu madin mabniun ala sukuni ittisalihi bina ad-dalati alal fa'il. Wana ad-dalatu alal fa'il dhamirun muttasilun mabniun ala sukuni fi mahalli raf'in fa'ilun fi harfu jarin. Fina'i ismun majrurun bi fi wa alamatu jarrihil al-kasratu wa huwa mudhaf. Mudhaf tuh nggak boleh tanwin kan? Fina'i, ya kan? Nggak boleh tanwin. Al-madrasati mudhafun ilaih majrurun wa alamatu jarrihi al-kasratu. Wal jaru wal majruru muta'alliqun bi la'ibna. Syukran akhi Rustam. Akhi Abu Zaid hadir. Ustaz. Al-mudhafu. Al-mudhafu wal mudhafu ilaih. Ma huwa al-mudhafu? ما هو المضاف؟ المضاف اسم نسب إلى اسم بعده فتعرف بسبب هذه النسبة أو تخصص. Mudhaf adalah isim yang Mudhaf adalah isim yang dinisbahkan kepada kata nama yang selepasnya. Yang dinisbahkan, disandarkan atau digabungkan. Digabungkan. Jadi satu kesatuan. Fata'arrafa sehingga dia menjadi ma'rifah. Sehingga dia menjadi ma'rifah. Yang asalnya nakirah fina'un, ya kan? Jadi ma'rifah fina'il madrasah. Asalnya nakirah. Sehingga dia menjadi ma'rifah dengan sebab penisbatan ini. Sebab penisbahan ini atau pengkhususan. Atau menjadi khusus. Seperti kitabu tilmizin. Kitabu tilmiz, kitab milik murid, khusus milik murid. Kitabu tabibin, kitab milik seorang dokter, bukan kitab guru, bukan kitab insinyur, kitab khusus. Ya kan, kitab khusus ya orang yang berprofesi sebagai dokter. Itu maksudnya. Uzkur ba'dan min khasa'isihi. Sebutkan sebahagian daripada ciri-cirinya. Ciri mudhaf. Al-mudhafu tuhdafu tanwinuhu 'inda al-idafati idza kana munawwanan qablaha. Mudhaf itu tanwinnya mesti tanwinnya dihapuskan ketika idhofah jika ia bertanwin sebelumnya. Ini mesti dipadamkan nunnya ya. Mesti dihapus apabila bertanwin. Fina'un, fina'u, nggak boleh tanwin. Wa tuhzafu nunuhu idza kana muthanna aw jam'a mudhakkarin saliman.
Dan juga nunnya mesti dan nunnya dihapuskan apabila berbentuk dia dalam bentuk musanna ataupun jamak muzakkar salim. Nah, musanna dihapus nunnya akhi Abu Zaid. Kita coba i'rab ya yang musanna ya. Musanna. Nah. Lama'at aina al-qitti. Dua mata kucing itu bersinar. Mengkilap. Hapuskan nunnya kan? Aina. Ya. Lama'a fi'lun. Lama'a fi'lun madhin mabniun 'ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Lama'a adalah kata kerja lampau dibaca mabni di atas fathah, tidak ada kedudukannya pada i'rab. Dan ta'u ta'nis harfun mabniun 'ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Ta' ta'nis merupakan huruf yang mabni di atas sukun, tidak ada posisi di dalam i'rab. Aina fa'ilun marfu'un wa alamatu rafihi al-alif niyabatan 'an ad-dhammati li'annahu muthanna wa. Apa sih dulu? Aina adalah fa'il marfu' dan petanda rafa'nya adalah alif sebagai ganti daripada dhammah li'annahu muthanna kerana ia merupakan kata ganda. Wa hudhifat nunul lil idhafati wa huwa mudhaf. Nah, dan dihapuskan nunnya disebabkan idhafah dan ia merupakan mudhaf. Saya dihapus nunnya kan asalnya aina nih kan? Aina ni namanya. Al-qitti mudhafun ilaihi majrurun wa alamatu jarrihi kasratu. Al-qitti sebagai mudhafun ilaihi yang majrur dan petanda majrurnya adalah kasrah. Tanpa diartikan akhi Abu Zaid lama'at aina al-qitti. لمع فعل الماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب وتاء تأنيث حرف مبني على السكون لا محل له من الإعراب. أين فاعل مرفوع وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى وحذفت نون للإضافة وهو مضاف. القط مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة. Ahsanta, syukran. Barakallahu fiik. Akhi Azman mungkin hadir? Akhi Azman ada? Al-mudhafu wal mudhafu ilaihi. Baca Akhi Azman. Ustaz. Ma huwa al-mudhafu? Ma huwa al-mudhafu? Al-mudhafu apa itu mudhaf? Al-mudhafu ismun nusiba ila ismin ba'dahu. Mudhaf ialah isim ya. Isim yang disandarkan ke isim selepasnya. Fata'arrafa bisababi hadhihi nisbati atau takhassasa. Sehingga dia menjadi ma'rifah. Dengan sebab penisbatan ini, penyandaran ini. Nah, penyandaran ini atau khususnya. Atau menjadi khusus. Uzkur ba'dan min khasahisihi. Sebutkan sebahagian dari kekhususan ciri-cirinya. Al-mudhafu tuhzafu tanwinuhu indal idafati idza kana munawwanan qablaha. Mudhaf itu
itu tanwinnya dihapus ketika disandarkan apabila menjadi dia bertanwin selepasnya sebelumnya. Nah, dia dipadamkan tanwinnya ya. Nah, Ustaz. Wa tuhzafu nunuhu idza kana musanna atau jam'a muzakkarin saliman. Nunnya juga dihapus. Dan nun juga dihapus apabila kata berbentuk ganda. Atau berbentuk jamak muzakkar salim. Ya, muzakkar salim. Contohnya Akhi Azman, kita baca muzakkar salim ya. Nah, Ustaz. Kita baca. Ja'a muallimul madrasati. Nah, telah datang para guru itu, para cikgu sekolah itu. Nah, muallimun, mana nunnya itu? Dihapus. Hapus dia. Sebab diidhafakan, dia disandarkan kan? Nah, Ustaz. Ja'a fi'lun madin. Ja'a fi'lun madin mabniyun 'ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rabi. Ja'a adalah fi'il madi tetap di atas fathah, tiada kedudukan pada i'rab. Muallimu fa'ilun marfu'un wa 'alamatu raf'ihi al-wawi niyabatan anid dhammati. Al-waw. Muallimus sebagai fa'il marfu dan tambah dibaca marfu dan tanda rafa'nya adalah waw pengganti daripada dhammah. Li'annahu jam'ul muzakkari salimu. Wa huzifatin nunu lil idhafati kita tunggu beliau. Wa huwa mudhafun. Wa huzifatin nunnya dihapus karena diidhafakan dan dia sebagai mudhaf. Al-madrasati mudhafun ilaih majrurun bil mudhafi wa alamatu jarrihi al-kasrati. Al-madrasah sebagai mudhaf ilaih dibaca majrur dengan adanya mudhaf. Dan tanda jarnya adalah kasrah. Nah, Mas Azman. Tanda jarnya apa dia? Tanda jarnya kasrah, Ustaz. Kasrah. Barakallahu fiik, Azman. Ustaz hilang lagi. Putus ya jaringannya? Ya, dia karena sekarang udah bagus nih. Nah, Bas. Tetap istiqomah ya. Azman. Barakallahu fiik, Azman. Abu Ibrahim mungkin al-mudhafu. Al-mudhafu wal mudhafu ilaihi. Al-mudhaf kata benda yang disandarkan gitu. Ibrahim. Ya. Al-mudhaf ya. Mudhaf ilaih dia kata yang datang setelah mudhaf menjadi penyandarnya. Ya, Ustaz. Ma huwa al-mudhafu? Ma huwa al-mudhafu? Al-mudhafu apa itu mudhaf? Al-mudhafu ismun nusiba ila ismin ba'dahu. Mudhaf adalah isim yang disandarkan kepada isim setelahnya. Jadi disandarkan atau digabungkan dia, Ibrahim.
نعم Ustaz. Fata'arrafa. فتعرف بسبب هذه النسبة أو تخصص Fa'nya sehingga ta'arrafa dia menjadi ma'rifah. sehingga ia menjadi ma'rifah disebabkan Penyandaran ini. Disebabkan oleh penyandaran ini. Sebelumnya nakirah dia. Sebelumnya isim nakirah, ya kan? Naam. Ketika disandarkan jadi ma'rifah. Au takhassasa. Takhassasa itu menjadi khusus. Menjadi khusus isimnya. Naam. Ya, jadi khusus ketika isimnya nakirah, setelahnya nakirah. Misalnya kitabu muhandisin. Kitabnya seorang yang berprofesi sebagai engineer. Insinyur. Bukan kitabnya dokter, bukan kitabnya pedagang, kitab khusus seorang engineer. Ya. Insinyur. Jadi khusus dia ya. Naam, Ustaz. Bukan kitab orang pekerja lainnya, bukan. Khusus engineer. Jadi khusus. Naam. Uzkur ba'dan min khasaisihi. Sebutkan sebagian dari kekhususannya. Kekhususan mudhaf ya. Naam. Al-mudhafu tuhzafu tanwinuhu 'inda al-idhafati idza kana munawwanan qablaha. Habis itu. Mudhaf itu dihapus tanwinnya. Mudhaf itu dihapus tanwinnya ketika disandarkan. Jika dia bertanwin setelahnya. Bertanwin sebelumnya. Nah, sebelum bertanwin, nggak boleh tanwin lagi, dia hilang ya, dihapus. Misalnya tadi kitabun jadi kitabu, nggak boleh tanwin lagi. Andisin tadi saya. Wa tuhzafu nunuhu idza kana musannan atau jam'a mudzakkarin saliman. Dan dihapus juga nunnya. Jika berbentuk musanna atau jama' mudzakkar salim. Ketika kitabani ninya dihapus dia. Ya. Kitaba at-talibi. Kitaba at-talibi. Contohnya kita i'rab Abu Ibrahim. Naam, Ustaz. Masyaitu ala syati'in nili. Saya berjalan di atas sungai Nil. Syati pantai. Pantai sungai Nil. Atau tepi sungai Nil, bukan pantai. Tepi sungai Nil. Nah. Masyaitu fi'lun wa fa'ilun. Fi'lun wa fa'ilun. Masya itu terdiri dari fi'il wa fa'il dan fa'il. Masya fi'lul madhi mabni ala sukunin. Tanwin fi'lun madhin gitu. Fi'lun madhin mabni ala sukunin bitta'i wal bitta'il mutaharrikati. Bitta'il mutaharrikati. Masya adalah fi'il madhi dibaca mabni atas sukun. Mabni maksudnya apa mabni?
Mabni tetap, Ustaz. Tetap di atas sukun. Sukunnya di atas mana? Di atas ya asyai, ya kan? Asyai. Kenapa mabni dengan sukun? Litisalihi, karena bersambung. Karena bersambung dengan ta. Mutaharrika namanya, tak yang berharokat tuh, masyaitu. Berharokat kan, domah kan? Naam. Itu alasannya dia, mabni dengan sukun. Wata'ul mutaharrika tuh. Wata'ul mutaharrikatu tamiru rafa muntasil. Rafanya kita hapus dulu aja biar nggak rancu. Dhamirun muttasilun aja. Dhamirun muttasilun gitu. Dhamirun muttasilun mabni ala dhammi fi mahalli raf'in fa'ilin. Nah, tak mutaharika, dhamir yang bersambung. Dhamir yang bersambung dibaca mabni atas dhamma, menempati posisi rafa, fa'il sebagai fa'il dari masya itu. Ala harfu jarin. Syati'i isim majrurun bi ala wa alamatu jarrihi kasratun wa huwa. Syati adalah isim yang majrur dengan disebabkan ala, dan tanda jarnya adalah kasrah dan dianya merupakan mudhaf. Nggak boleh tanwin kan? Syati'i kan? Naam, syati'i. Nggak boleh syati'in, nggak boleh tanwin lagi karena mudhaf dia. An-nili mudhafun ilaihi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun. Wal jari alamatu jarrihi kasratu. Nil sebagai mudhaf ilaih dibaca majrur dan tanda jarnya adalah kasrah. Wal jaru wal majruru muta'alliqu tanwin muta'alliqun bi asyaitu. Jar majrur berkaitan erat dengan berkaitan erat dengan masyaitu. Bagus Ibrahim. Tanpa diartikan, masyaitu. Ulangi. Masyaitu ala syati'in nili. Masyaitu fi'lun wa fa'ilun. Masya fi'lun madhi mabni ala sukunin litisalihi bitta'i wal bitta'il mutaharrikatu watta'i kasrah bitta'i bi harf jar bitta'il mutaharrikati watta'ul mutaharrikatu dhamirun muttasil mabni ala dhammi fi mahalli raf'in fa'ilun. Ala harfu jarin syati'i isim majrurun bi ala wa alamatu jarrihi al-kasratu wa huwa mudafun. An-nili mudafun ilaihi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun. Al-kasratu. Al-kasratu. Wajaru wa majruru muta'alliqatu bi masyaitu. Muta'alliqun bi masyaitu. Syukran Abu Ibrahim, barakallahu fiik. Afwan Ustaz. Balik ke akhir Rustam mungkin. Kita baca amsilah akhir Rustam. Ustaz.
Al-mudhafu wal mudhafu ilaih. Al-mudhafu wal mudhafu ilaih. Al-amthilatu. Al-amthilatu. Wahid. La'ibna fi fina'il madrasati. Kami bermain. Kami bermain di halaman sekolah. Sebelah kiri mansub. Aghlaqtu misra 'alal babi. Misra'ai gitu. Aghlaqtu misra'ai al-babi. Saya menutup. Misra'ai itu dua daun pintu jendela. Dua daun pintu jendela. Misra'ai itu ganda ya. Misra'ai, coba kita lihat di Misra'ai ada footnote-nya enggak? Enggak ada sini footnote-nya. Misra'ai itu dua pintu jendela. Ini Misra'ai maf'ulun bihi mansubun. Wa alamatu nasbihi al-ya'u niyabatan anil fathati. Li'annahu musanna. Wa hudifat an-nunu lil idhafah wa huwa mudhaf. Misra'ai sebagai maf'ulun bihi ya mansub. Dibaca mansub. Tanda nasabnya adalah dengan ya pengganti dari al-fathatu. Karena dia adalah musanna dan dihapus. Ya, nunya dihapus karena idhofah. Dia adalah mudhaf. Mudhaf ilaih. Nah. Misra'ai kan dibaca ya kan? Mansub bil ya. Misra'ai. Misra'ai. Ulangi aghlaqtu misra'ai al-babi. Saya menutup dua daun pintu. Isnan ibta'id an qarinis su'i. Jauhilah dari teman yang jelek. Teman yang jahat. Teman dekat yang jahat. Yang mansub Ghasaltu yada. Sama seperti misra'ai. Ghasaltu yadai atifli. Saya mencuci kedua tangan anak kecil. Anak itu. Musanna kan? Nah. Sana mansub. Salasa masyaitu ala syati'in nili. Saya berjalan di tepi sungai Nil. Lama'at ainal qiti. Kedua mata kucing itu menyala. Bersinar, berkilau, menyala. Arba'a rakibtu qitar as-sabahi. Saya naik kereta pada pagi. Kereta pagi. In kasarat ajalata ad-darajati. Dua roda itu patah. Dua roda sepeda itu patah ya. Patah terus. Yang majrur sebentar. Wahid majrur. Tashkurus suhufu muhsini al-ummati. Nah, bukan majrur tapi yang mudzakkar salim. Tashkuru as-suhufu. As-suhuf artinya surat kabar. Surat kabar itu berterima kasih kepada muhsini al-ummah. Para dermawan umat.
Dermawan, para dermawan umat. Dia jamak apa ini? Muhsin ini? Muannas salim. Bukan muannas. Muzakkar ya? Muzakkar. Kalau muannas ada alif dan ta, ini kan nggak ada. Muhsinil ummati. Nunnya di mana nunnya? Tuhzafu nun. Tuhzaf. Isnan Sarwatu Misra min zari'i al-ardi. Nah, kekayaan negeri Mesir. Kekayaan negeri Mesir dari para petani. Para petani. Nah, para petani. Al-ardi. Ini juga jamak muzakkar. Jamar muzakkar salim. Nah, asalnya zari'in. Dihapus nunnya. Salasa. Asra'a sa'iqus sayyarati. Nah, para pengemudi mobil itu. Para pengemudi mobil asra'a. Mempercepat lajunya. Sa'iqu juga jamak. Jamak muzakkar. Mana nunnya? Tuhfazu. Tuhzafu. Asalnya sa'iquna. Arba'ah ja'a muallimul madrasati. Telah datang para guru sekolah. Para guru sekolah. Muallimu juga jamak muzakkar salim. Nunnya mana nun? Tuhzafu an-nunu. Tuhzafu indal idhafah. Tanpa diartikan. Akhir Ustaz al-amsilatu. La'ibna fi fina'il madrasati. Aghlaqtu misra ayil babi. Ibta'id an qarini su'i. Ghasaltu yadayut tifli. Masyaitu ala syati'in nili. Lama'at aynal qitti. Rakibtu qitaras sabahi. Inqasarat ajalatad darrajati. Yang oleh Salim. Tashkurus suhufu muhsinil ummati. Sarwatu misra min zari'il ardi. Asra'a sa'ikus sayyarati. Ja'a muallimul madrasati. Syukran. Akhir Rustam. Akhi Azman, al-amsilatu. Langsung. Bagus Akhi Azman jaringan. Akhi Abu Zaid mungkin. Al-amsilah. الأمثلة. لعبنا في فناء المدرسة. نعم. أغلقت مصراعي الباب. ابتعد عن قرين السوء. غسلت يدي الطفل. مشيت على شاطئ النيل. لمعت عين القط. ركبت قطار الصباح. انكسرت عجلة الدراجة. تشكر الصحف محسن الأمة. ثروة مصر من زارعي الأرض. أسرع سائق السيارات.
جاء معلم المدرسة. Barakallahu fiik. Syukran. Abu Zaid. Akhi Azman hadir. Akhi Azman. نعم أستاذ. Al-amthilatu. أمثلة لعبنا في فناء المدرسة أغلقت مصراعي الباب ابتعد ابتعد عن قرين السوء غسلت يدي الطفل مشيت على شاطئ النيل Naam. لمعت أين القط ركبت قطار الصباح انكسرت عجلة دراجة Naam. Muzakkar salim. سليم تشكر صحف محسني الأمة ثروة مصر من زارعي الأرض أسرع سائق السيارات جاء معلم المدرسة. Syukran. Akhi Azman. Barakallahu fiik. Abu Ibrahim. Al-amthilatu. الأمثلة عبنا في فناء المدرسة أغلقت مصراعي الباب ابتعد عن قرين السوء غسلت يدي الطفل مشيت على شاطئ النيل لمعت عين القط ركبت قطار الصباح انكسرت عجلة الدراجة Muzakkar salim. تشكر الصحف محسني الأمة ثروة مصر من زار الأرض Naam. أسرع سائق السيارة جاء معلم المدرسة. Syukran. Abu Ibrahim. Barakallahu fiik. عفوا Abu Adnan. Mungkin. Al-mudafu. wal mudafu ilaih. Al-amthilatu. Al-amsilatu la'ibna fi fina'il madrasati Bagus. Aghlaqtu misra'il babi Naam, betul. ibta'id an qarinis su'i Naam. Ghasaltu yaday tifli Masyaitu ala syati'il nahnain Nili. Nini Lama'at ainal kitti Bagus. Rokibtu kitorol sobahi Inkisorat ajalatat darrajati Naam. Muzakkar. Tashkurus suhufu muhsinil ummati Naam. Tarwatu misramir min sari'il ardi Naam, bagus. Asra'a sa'ikus sayyarati Ja'a muallamul mudarrasati Muallimu. Ja'a muallimu al-mudarrasati Al-madrasati. Madarasati. Syukran. Bagus. Abu Adnan. Barakallahu fiik. Barakallahu Ustaz. Ustaz izin bertanya dikit Ustaz. Fadal. Abu Adnan. Abu Adnan, ada pertanyaan? Ustaz. Abang Rustam ya? Iya Ustaz. Ustaz itu yang misra'ah itu ada yang dihapus Ustaz ya? Misra'ah. Hapusnya apa?
Nun ya Ustaz ya. Nun. Ini. Tadi i'rab nih. Isro'ai asalnya ini. Akhirustan dibaca Isro'ai maf'ulun. Misra'i maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi aliyah Iya. niyabatu anil fathati wa Ya, li'annahu musanna wa hudhif. hudhifat nuni lil idafati wa huwa mudaf. Asalnya Misro'aini. Misra'aini. Kan? Nah, Ustaz. Nunnya mana nunnya? Hudhifat. Hudhifat. Ketika idofah. Ketika Ya kan? idafah. Ya Ustaz. Nah, Kan? Ustaz. Barakallahu. Kurang Ustaz ya. Akhi Abu Uwais mungkin Ya, Ustaz. al-mudaf Al-mudafu al-mudafu ilaihi. al-amsilatu Al-amsilatu la ibna fil fina'il madrasati. Aglaqtu misra'il al-babi. Ibta'id an qorinis su'i. bagus. Gosal tu badai. Bukan badai. Badai iya. nanti ada badai nanti. Gosal tu yadai atifli. Nah, Masa itu ala syati'in nili. Nili panjang. Nili. Nili. Ya, atau lama'at ainal kiti. Rokibatu kitoros subahi. Sobahi. Sobahi ya, tahu itu. Ankarot ajalat. Inkasarot ajalat tadarrojati. Muzakkar salim. Taskurus suhufu muhsinil ummati. Tarwatu misro min jaro'il ardi. Min panjang. Min zari'il ardi. Asro'a sa'iku sayarot. Panjang. Asro'a sa'iku sayaroti. Sayaroti. Ja'amu muallimul madrasati. Syukran Abu Uwais, barakallahu fiik. Alhamdulillah. Apa entar? Mas Sastro mungkin al-mudafu. Al-mudafu wal mudafun ilaih. Al-amsilatu. Al-amsilatu la ibna fi fina'il madrasati. Aghlaqtu misra'il babi. Bagus. Ibta'id an khorini su'i. Wasaltu ladzal zufli. Wasaltu yadayyi zifli. Masaitu ala syati ilnili. Lama'at Lama'at aina al-qiti. Rogitu Vitoros sobahi. Angkasarot Jangan. Inkasarot ajalat darojati. Karena wazannya infa'ala. Infa'ala. Bukan an. Nah. Jamak mudzakkar. Taskuru suhufu muhsinil ummati.
Sarmatu misra min sarwatu misra min zari il ardi. Asro asyaiqu sayarati. Ja'a muallimul madrasati. Bagus Pak Sastra, alhamdulillah. Sampai sini jumpa kita al-bahsu kita bahas besok aja ya. Sudah agak larut malam. Jumpa lagi besok. Syukur semua sekaliannya. Allahumma taqabbal minna. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-bahsu kita baca besok, tapi sebelumnya mohon dibaca sendiri dulu ya. Besok sorof dah. Besok kita lanjut sebentar. Sorof kita lusa insyaallah. Baik, insyaallah. Jazakallah khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.